Chasalo Osa mwtaino rwgwi Montri Sudhangshu baithangni saktharmung bai Potigrai constituency ni kaitham panchayat ni chukya bororokno bakha richum. Pandao manjakha Montri Sudhangshu Das, Unakoti District President Omolendu Das, Panchayat Samiti Chairperson Sumoti Das, Potigrai Gram Panchayat Chief Sumita Dottakor akosong. Bisi brumni hai kheno Montri Sudhangshu Das chukya bororokno richum bakmani nukjago. Taklai bisio bo aboni pherlaimung nukliya. A salo Potigraini kaitham Gram Panchayat o bakjakha richum. O salo Montri Sudhangshu Das sakha, 4000 bororokno bakjaknai richum hwnwi sawi khna rwkha. O salo richum manwi khatwng khaja wngmani nukjakha. আমি ফটিকরায় বিধানসভা কেন্দ্রে যখন থেকে বিধায়ক হয়েছি, প্রত্যেক বছর আমার সাধ্যমতো আমার বিধানসভা কেন্দ্রের যারা গরিব দুস্থ মানুষ আছেন, যারা অর্থের অভাবে হয়তো বা কাপড় কিনতে পারেন না পূজার সময়, তাদের হাতে একটা নতুন বস্ত্র তুলে দেওয়ার ইচ্ছে থাকে এবং সেই অনুযায়ী গত 6 বছর যাবৎ করছি। এই বছরও অনুরূপভাবে আমার বিধানসভা কেন্দ্রের সমস্ত গ্রাম পঞ্চায়েতে, মানে, চিহ্নিত করা কিছু সংখ্যক খুব বেশি যারা আর্থিকভাবে দুর্বল, তাদের হাতে সাধ্যমতো বস্ত্র তুলে দিচ্ছি এবং আমি মা দুর্গার কাছে প্রার্থনা করি তাদের প্রত্যেকের জীবনে যেন অনেক বেশি সুখ এবং শান্তি তিনি প্রদান করেন। এবং এই যে উদ্যোগ, এটা আমি মনে করি যারা আমাকে নির্বাচিত করেছেন, যারা ভোট দিয়ে আমাকে এমএলএ বা মন্ত্রী বানিয়েছেন, তাদের পাশে থাকা এটা আমার নৈতিক দায়িত্ব এবং কর্তব্য। এই লক্ষ্যমাত্রা নিয়েই প্রত্যেক বছর চেষ্টা করি কিছু করার তাদের জন্য, এবং সে অনুযায়ী আজকের এই অনুষ্ঠানের আয়োজন। আমি আসন্ন শারদীয় দুর্গাপূজা উপলক্ষে প্রত্যেকের সুখ এবং শান্তি কামনা করছি এবং দেবীর আশীর্বাদে প্রত্যেকের জীবন মঙ্গলময় হোক, এটা প্রার্থনা করছি। মোটামুটি কতজনের হাতে তুলে দিচ্ছেন সব মিলিয়ে? আমার বিধানসভা কেন্দ্রে প্রায় সব মিলিয়ে প্রায় 3.5 থেকে 4000 মানুষের হাতে এই বস্ত্র তুলে দেওয়া হবে। Bureau Report, Chini Khorang. Khlumha joto takhuk mukhurono Ma Tripura Sundorini blessing bai khiye akhe Tripurani joto takhuk mukhurono sanchumo khe Radha Krishna Jewellery ni fifth showroom, Udaipur Central Road, 3rd October inauguration khiyawnai. Chengwi rijaknairo inaugural offer bo 3rd October ni simi 9 October jora. Abo offer o tongnai 500 rupees off on gold rate. Tre 375 rupees off per gram rangjak jewellery purchase khe khe. Diamond jewellery o bo rwjaknai 100% making charge off. Tei silver jewellery o bo rwjaknai 10% off. Aswk bai bo payakho tei joto customer ni bagwi bo rwjaknai oro gift. Lucky draw o five scooty tongnai, so nang mayama chance bo tongo. Lamsogo jotono no Radha Krishna Jewellery o grand opening khaina thangwi tongo. 3rd October, Udaipur Central Road o nang jotono invite khiyo. Khulumkha. Khulumkha.